welcome back to my channel Gisla. Di video kali ini aku punya surprise. Maaf ya kalau berisik. So mari kita buka. Ada ini, maaf ya kalau berisik. So mari kita buka. Yuk kita buka. So ayo kita buka. Enggak satisfying. Enggak satisfying guys. Aku basing aja bukanya. Oh my god. Nanti dah. Enggak dapet stiker. Next. Wih, palanya harimau ya? Kok nggak tidur? Ini Ajan. Biasanya di setiap satu kali buka ini ada ininya, Iya, kayak gitu stiker. ini enggak ada. Masa langsung di dalam sini semua? Ini kayaknya KW lah. Ini isinya tuh. Awe, Kayaknya. Ya terus untuk apa itu mainannya? Enggak tahu tuh. koleksi. Ini aku basing-basing guys bukannya. Aku dapat yang warna ini, gold. Emang isinya banyak gitu kan. Oke, mari kita buka. Cuma satu. Oh,